Ia vinaka vakalevu na dau vakasiko mai ni wasea ni gauna qo ena Bula FM naba dua ena sere na gauna ni Dredre Mada kei Central Rental. Sa vo vei keda 27 na miniti me 4 na kaloko. Ni sa bula. O yau o Watisoni Dalai. Qo ga e mosi donu. Namaki keirau mai na 3 ki na 7 ena veiyakavi, Moniti ki na Vakaraubuka. Qori ena Lali ni Yakavi. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa mai talaci na nona kisi na iliuliu ni Fiji Labour Party o Mahendra Chaudhry mai na Fiji Court of Appeal nikua. A bolea tiko o Chaudhry na kena totogi ena vuku ni cala e a beitaki kina ena ruku ni Exchange Control Act. Ia e vakadeitaka na mataveilewai ni sa na lutu na kena itotogi mai na 2 na milioni na dola ki na 1 na milioni na dola. Vakaraitaka na minisita ni veika ni vanua tani e Viti o Ratu Inoke Kubuabola ni sega ni taleitaka na itukutuku e tabaki ena Smart Traveller mai Ositerelia. E toka kina na veivakasalataki ki na lewe ni vanua mai kea ena nodra qaqarauni me baleta na kena tubu na iwiliwili ni basulawa kei na tiko yavavala. E kaya o Ratu Inoke ni sega ni dua na ka e vakataotaka na veiqaravi ena koro turaga. Tukuna na tabacakacaka ni ovisa ni sega ni dodonu me toka na itukutuku oya. Ena tavoca tiko na kabani talivoni veikauyaki na Digicel na nodratou veiqaravi vou na 4G ka toka ena 70,000 na dola na kena dabe. Tukuna na vakailesilesi liu ni matabose o Darren McLaren ni veika oqo ena vukea na nodra qaravi na lewe ni vanua vakabibi ena internet. E kaya ni ra sa cakacaka tiko na idinia ni kabani ena kena vakadaberi na veigacagaca ena 4G. Ki na qito, e mai tekivutaki tiko nikua na sotasota ni Fiji International Golf Tournament mai Natadola e Sigatoka. Tukuna o Stephen Dartnell, e dua na dauqito golf mai Australia, ni mai kaukauwa tiko na veiqati ena sotasota oqo. E kaya o Vijay Singh ni mai toka e vica na tikina ka mai vuna na kena sega ni lako vinaka vua na imatai ni siga ni sotasota. Ena saravi tiko ena FBC TV na sotasota oqo ni mataka me laki yacova na Siga Tabu ka na tekivu tiko mai na 12 na kaloko ena sigalevu. Sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Ia ni vakarorogo tiko mai ena Radio Fiji One, totoka tu na draki ena gauna nikua, nuitaki ni o ni na duavata tiko mai ena noda gauna oqo, me yacova ena 2 ena noqu veiqaravi ena sigalevu nikua. Ni sa bula vinaka, o yau o Naika Manalagi, namaki au ena veimataka mai na 9 ki na 2 ena veisigalevu mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena Radio Fiji One, na domo i Viti, voqa ni veiyanuyanu.